Le voituk hun ṭha tak el Pathienin a mi ruot pek a. Bethel kohranin biekin thar bawl dinga an hang inchingsakna hi lawmum le ropui ei hang ti tak zet a nih. Voituk Pathien thu hmun khat hang suklang ka nuom chu Samuel pahnina, bung 7-na chang 1-na le chang 2-na chau hi hang suklang ei tih. Chun lal chu a ina a um a, Lalpain an vela hmelmahai po po a inthokin ralmuonga an umtir hnung chun, lal chun zawlnei Nathan kuomah, "Hi kei chu sidar thing ina ka um a, Pathien bawm ruok chu puon in ela a um a nih," a ti a. Pathien thu thienghlim ei hang tarlang chu Lalpan mal mi sawm pek raw se. Le hi lai hmuna hin Pathien chibai buka chanchin ṭha hrilna ding le a ropuina dinga biekin bawl a ni theina dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka phum a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ti aw le. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, i ṭhatna kan tiem seng naw, voituk ni chen nangmain i mi hang ṭhuoinahai po po le hi Bethel ICI kohran khawma biekin thar bawl nuomna lungrilhai nangmain in neitir leiin lawmum le ropui kan ti, lawmthu a tharin kan hril che. Amen. Lal David chun in ṭha tak ela um a, Pathien bawm ruok chu puon ina um el chu a ngai ngam naw a, biekin bawlna lungril a nei a. Lalpa, nangin a ruongamhai le nangmain i pek a, biekin ropui tak el an bawl a, an bawlna chun mihai chun tiktlainahai i pek a, an rangkachak le an thil neihai la khawmin biekin ropui tak el an bawl ti kan hriet a. Lalpa, hi biekin kan hang bawl ṭana inthok hin i kohranhai hi mi hrang hrang kan na. Chuleiin chun kan taimakna le annawleh kan inpeknahai khawm inang naw ni. Nisienlakhawm chuong hunhaia khawm chun i kohranhai chu Krista remkhawm kan ni ti hi Lalpa nangmain min hriettir rawp ding chein kan hang ngen, kan hang fiel che a nih. Hi biekin kan bawlna hin Lalpa, mamaw le ṭul tam tak el kan nei. Kohranhai taksa hriselna kan mamawin kan ṭul a, taimakna dam, thafannahai khawm kan poimawin kan ṭul. I malsawmna sum le paihai khawm nangmain vur ding chein kan hang ngen, kan hang hni che a nih. I biekin kan bawlna hin Lalpa, nangma kan sukropui a, i chanchin ṭha puongdarna kan inchang pei theina dinga nangin i biekin kan hang bawl hi inthuruolna ṭha dam kan mamaw le kan ṭul tinrenghai mi pe ding chein i kohranhai hi chuongchu sandamtu Lalpa Isu hmingin lawmthu hrilsain kan hang hni che. Kan Pa vana mi, i hmingin zaum raw se, i ram hung raw se, i dit zawng vana mi'n an thaw angin hnuoia mi'n thaw raw hai se. Nitin kan fak khawp i hmu mi pe la, kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin, nang khawmin kan thil suksuolhai mi ngaidam la. Suol dinga thlemna chun mi ṭhuoi lut naw la, mi suol laka chun mi sanhim lem rawh. Ramhai, thilthawtheinahai, ropuinahai chatuonin a ni si a. Amen. Hallelujah.